Mr. International 2014 Pyaimwego Myanmar Nangan ga Prathama Ousong Jei Twa Yaw Shin Pyaim Ya Ma Miss Gorelan Myanmar Organization ga le Pi Rue Ma Luwe Pyaimwe Chin Ma Pi Ma Da Twa Yaw Shin Pyaim Sei Ma Phit Par De Di Pyaimwe Ha Nangan Ko Sa Pyu Twa Yaw Shin Pyaim Ya Ma Phit De Twa Luwe Che Mu Rue Ko Sanit Da Ja Saung Ya Twa Me Lo Ti Ya Ba De Mr. International Organization President ni she snit dia Mr. International winner ye aku di nit current paw no Mr. International winner ye paw no naingan daga pinya shin ni ye a myai di event ma la ma ba ho final event ma paw no ya pi yo a man kan song ne a sit man song phi aw tharu a ni ne pinya shin ni ne te cha yue che taw ma ba ho Then when my daughter Shin Yam at the Dragaro, Kanago Chusa Bibimu, Agaza Laisamu, a treaty would do that Joa Muruha Yi Lavare, Tabim, then when Shin Yam at the Rehab, Namanang and Apia Mapi, at the Sashinima, Nasakune, Drenchi, the Miada, Ship Diam Mapiabare, to look at the Sadimaraza, organization in Negale, Sadita Yu Chevi, Camden Lizabi Tomapiabare. Then when my Sabiro, Camden Misugradu. ပြိုင်ပွဲတစ်ပွဲနဲ့မဟုတ်ပါဘူးစရောက်ပြီးဆိုကြရတူတို့မှာ ကိုယောက်ျားလေးပြန်တော့မယ်ဆိုလေယောက်ျားလေးတို့အချမ်းစီးသွားပါဘူးအခုကမြန်မာမှာယောက်ျားလေးပွဲမရှိဘူးလေမဟတ်ပဲရှိရအောင်မစ္စတာမဟတ်ပဲရှိရအချားပွဲတွေကမင်းကလေးကိုများရောက်ျားလေးဆိုတာအချောင်းထိုးတာဆိုဖြစ်နေပါဘူးအခုကအဲ့လိုပြန်ပွဲပေါ်လာတဲ့အတွက်ယောက်ျားလေးဘက်ကလည်းကြိုးစားဖို့အခွင့်အလမ်းတွေရှိတာအဲ့အဲ့တော့ယောက်ျားလေးစီးကလည်းပူဝင်လာလို့ထင်ပါတယ်မြန်မာနိုင်ငံကိုစားပြီးမစ
Myanmar Facebook page မှာ download ဆွဲကားလျှောက်ထားနိုင်တယ်လို့သိရပါတယ်ရှင်။